auttaisin teitä. Aga miks te siis mind ootasite? Joi, teie poeg lõhkus meie kooli akna ära. Emme enne lähe koju. Sina lähed kohe autosse, sinuga räägime hiljem. Mine! Mida kuradit sina siin teed? Mine siit ära, see on meie auto! Mida sa siin teed? See on minu auto! Segane oled või? Mine välja! Aga... Poeg, kus sa olid? Miks sa siin autos olid? Aga sa käskisid ju mul autosse tulla, aga... Tule siia!